Hello guys, hai hai lamsogo nokno tini vlog o, hwnkhe chwng tini hwnkhe bolongo muya phailaina phaijak, hwnkhe chwng tabuk muya phainani thanai, hwnkhe naitongdi norok chayagwi sino video no, norok ano vlog o nugwi mankha na bwswk jaga naithotok, bolong sokchajak iko. Hwnkhe oro chwng mikhumu sok kholaima se bwswk maliya, charta pasta se mansio, hwnkhe agwi gonga bosok ma se mikhumu sok hwnjagwi gonga bosok se. Hwnkhe chwng tabuk thanai muya phainani, naitongdi norok chayagwi paithak jora sino video. Chwng tabuk gonga bosok kholainai. Miya se gonga bosok kholoi phio, ichai phio, tini khe masa ono kho. Bolongo tei chamani muksung tong bai khumotwi rong ta. Tei tomsa bo khosik tongo. Tomsa saichung iphil twlang mankha ba, kaham khe. Yang bolong sokjak, bwswk jaga naithok. Tomsa khosik man khlai mankha na. Kokokroko! Gonga bosok mai tong kha boya. Nugari yang kisa nongno. Gonga bosok siniya tongmani baksa. Gonga bosok. Alu bai baja rok chakha thogo. Oro kaisa sapsa kholoi magana du. Bolong sokjak jaga naithotok. Onek bolong khamchuru bahai wng tongkha oro. Motom wngwi nai bolong sokjak nahadi. Kintu mo buini se. Borok rabat kaina bagwi sokana. Chwng oro khe gonga bosok mankha. Wathasa motom chadrop. Chwng tabuk oni bokhok oni jaga thanglaisinai. Gana gana khulumani mankha. Naipigedi kotorma, yakung kotorma. Yang khe rabat bagan. Onek naithotok jaga bolongo. Rabat bagan twi oni jaga thanglaisinai. Bini ang bokha thang tongo. Jema thaba. Ya suna lahaba. Thank you guys for watching this video. Recently, we are hitting 1000 subscribers. Thank you a lot guys for your love and support. Aro gonga bosok kholoi. Ye muya phaina hin samani. Hingke ang bolong hachal hingke chwng kwnwi kiro hwnwi ang thangrok liya. Khe nokno to puila o muya phaina hin sajak. Khe nokno muya phaimani ang buji manliya. Tangwi himala ang o hachal bwla bolong hachal. Khe chwng ang thang manliya ta. Hingke gonga bosok rok khoi khoi chini. Hingke je mansak phunukgo nokno chwng tam tam khlai. Naitongdi tei chwng original video no. Hingke nokno chwng gonga bosok bwswk mankha phunukgana. Thaplong kisa mankha, iko. Gonga bosok bo mankha, thaplong tei twi bodol tongo oro. Borok khwnai tonglaio. Lengo bolongo phaikhe. Yang yang pura bolong mang. Ayang pura tei guri phaikha hachalo. Yes, chwng tabuk buphang tola bathagwi tonglaio iko. Chwng kwnwi lengkha hinwi nai hingke muya rok, muya kisa mankha. Iko bego. Bini chikon chikon mankha. Bereng. Bereng mang iko. Muya se mankha. Gonga bosok bo tongo. Hingke thaplong kongsa kisa mano tongo. Hingke chwng tini abono gurok chai laionai. Hingke naitong norok chini video no paithak jora. Nokno waisa gairing tangjak phunukmani hingke tabuk motamuti paibikha. Hingke yang kaka khe nok lai paidrop. Pura complete khe paibikha. Nokno bisingo lepajak phunukma le ta, hapma le ta. Ko bising pura lepajak, thaskheng lepabaikha. Koidi nangkha saka nungmo tangnani? Koidi? Pas kaisa? Oh. Hainte. Mon nwng sajwk mang tangbaikha? Pura complete paikha, naisok tangkha. Oi, sapol nakha. Hingke chwng tabuk nok thangsinai. Bwswk thaskhe tangkha. Onek naithok.